Tseem hu leej twg? Tseem hu leej twg? Xav kom hu kuv xwb los yom? Koj mob koj lub npe hu li cas? Ntxiv Mim los? Ntxiv Mim xeem Hmoob tsi? Xeem Lauj los? Nyob qhov twg tuaj na? Nyob qhov twg? Os, Noom Hej los? Koj muab Noom Hej ntxim hlub yom? Hej loj loj ib seb ntxim hlub yom? Tus hlub ne, tus tom ib sab los? Muaj qiv thiab. Cas tsis kam qiv kuv yog ntawd na? Yog li ntawd koj txhob qiv kuv, cia kuv qiv koj. Ntxiv Mim, koj tus xov tooj li cas na? Kuv tus xov tooj 29942031. Hais ib zaug ntxiv. 29942031. Ua tsaug nej Ntxiv Mim na. Laj laj nrhiav tau ib tug nkauj Hmoob loj siab ntxim hlub li koj yom. Yog tsis tau muaj tus no thov kuv qiv na. Ua tsaug los.